seperti biasa kita mau ngambil air ke sumur buat nyuci piring-piring yang kotor. Oke, di sini suasananya masih asri banget tuh. Bulan puasa kita kebanyakan malam ya, Pak ya. Mungkin malam, soalnya kalau siang kita juga puasa paling berkegiatan juga tidak seperti biasanya, makan-makannya nanti malam. Soalnya kita puasa. Oke, yuk. Kita ngambil air dulu. Oke, kita mau nyuci piring, mau nyuci ini ya, mau nyuci sendok. Di sini ada wajan, ada panci juga. Soalnya kotor, kita mau bersihkan, mau cuci dulu. Mau bikin kolak, soalnya kolak itu makanan khas ketika mau bulan puasa. Biasanya di bulan puasa suka banyak yang jual ya, Pi ya. Kita sekarang mau bikin, soalnya nanti besok itu kita puasa teman-teman. Jadi kita mau bikin kolak. Kita ini bikin kolaknya kolak ubi. Oke, ubinya kita cuci. Nanti setelah cuci kita mau direbus dulu.
kita udah dibersihkan, udah dicuci juga, udah dipotong-potong. Kita mau bikin api dulu. Oke, kayaknya udah matang ya. Tuh, kita dicolok-colok. Kalau misalkan dicolok seperti ini, tuh, udah matang ya. Udah kelihatan tuh. Aduh. Oke, si ubinya kita langsung di seperti ini ya. Langsung dirusak, tubuk-tubuk. Nanti kalau udah ditubuk-tubuk, kemudian kita langsung dibikin ondol-ondol, dibulut-bulut.
Oke, kita kasih aci. Labores kasi ada ngapain kena ketinggalan menggunakan dapat menggunakan Oke teman-teman, tuh lihat di luar hujannya Pi ya. ya bang, hujan bang. Tuh di luar hujan. Jadi hujannya cukup deras banget. Ini masih agak-agak sore-sore gitu ya.
panas. Makan, tapi nggak apa-apa, tadi kita udah batal, udah sempat minum juga. Sekarang kita mau langsung makan. Ini kita bikin kolaknya itu dari ubi, teman-teman. Oke, dan kebetulan bapak juga udah nyampe. Tadi bapak nyampe ke sini jam 6 lebih, pas kolaknya itu udah jadi. Oke, kita langsung makan. Sebelum makan kita langsung baca doa ya. Oke. Kenyal banget, terus enak banget, teman-teman. Ayah pura-pura mas. China ada. Korek di sawah ke pencet babe ya. Korek